Cuentos y relatos de Oscar Wilde. El gigante egoísta. Todas las tardes, al volver del colegio, los niños acostumbraran ir a jugar al jardín del gigante. Era grande y solitario, cubierto por suave y verde césped. Aquí y allá brillaban hermosas flores sobre la hierba, como si fuesen estrellas. Había 12 melocotoneros que en primavera se cubrían de delicadas flores rosa y perla, y en otoño daban hermosos frutos. Los pájaros se posaban en los árboles y cantaban tan dulcemente que los niños no dejaban de jugar para escucharlos. ¡Qué felices somos aquí!, decían. Un buen día el gigante regresó. Estuvo una temporada en casa de su amigo, el ogro de Carnoales. Se había quedado 7 años con él. En el transcurso de los 7 años dijo todo lo que tenía que decir, pues su conversación era limitada. Decidió, por tanto, regresar a su castillo. Al llegar, vio a los niños jugando en su jardín. «¿Qué estás haciendo aquí?», les gritó con aspereza. Los niños huyeron. «Mi jardín es solo mío», dijo el gigante. «Cualquiera debe comprender esto, y no permitiré que nadie, excepto yo, disfrute de él». Así que decidió cercarlo con un muro altísimo y colgó un cartelón en el que se leía: «Queda prohibida la entrada. Los intrusos serán castigados». Era un gigante muy egoísta, y los pobres niños no tuvieron un lugar donde jugar. Intentaron jugar en la carretera, pero el camino era muy polvoso. Estaba lleno de piedras y no les gustaba. Y terminaron yendo junto al muro que cercaba el jardín. Tan pronto terminaban sus clases para hablar del hermoso jardín que había al otro lado. «Qué felices éramos ahí», se decían unos a otros. Entonces vino la primavera. Todo el país se llenó de florecillas y pajaritos. Solo en el jardín del gigante egoísta continuaba el invierno. Desde que no había niños dentro, los pájaros dejaron de ir a cantar y los árboles se olvidaron de florecer. Un día, una bella flor asomó su cabeza por encima del césped, pero cuando vio el cartelón le dieron tanta pena a los niños que volvió a meterse dentro de la tierra y se durmió. Las únicas que esperaban contentas fueron la nieve y la escarcha. «La primavera se ha olvidado de este jardín», exclamaban. «Vamos a poder vivir aquí durante todo el año». La nieve tendió un gran manto sobre la hierba y la escarcha cubrió de plata todos los árboles. Entonces invitaron al viento del norte a que viviera con ellas, el cual aceptó. Iba envuelto en pieles y rugió todo el día por el jardín, derribando las chimeneas. «Este es un lugar delicioso», dijo. «Deberíamos invitar también al granizo». Y llegó el granizo. Todos los días, durante 3 horas, golpeaba los tejados del castillo hasta que partió la mayoría de sus pizarras. Luego recorría el jardín lo más deprisa que podía.
Iba vestido de gris y su aliento era hielo. No acierto a comprender por qué tarda tanto la primavera en llegar, decía el gigante, egoísta ante su ventana y contemplando su frío y blanco jardín. Ojalá cambie el tiempo. Pero la primavera no llegaba, ni tampoco el verano. El otoño regaló frutos dorados a todos los jardines, pero no dejó ninguno en el del gigante. Es demasiado egoísta, dijo. Era siempre invierno en casa del gigante. El viento del norte, el granizo, la escarcha y la nieve danzaban por entre los árboles. Una mañana, el gigante, ya despierto, reposaba en su cama, cuando oyó una música exquisita. Sonó tan melodiosa en sus oídos que creyó que eran los músicos de palacio que pasaban por allí. No era sino un jilguero chiquitín cantando al pie de su ventana, pero hacía tanto tiempo que no había oído a un pájaro cantando en su jardín que le pareció la música más bella del mundo. Entonces el granizo dejó de saltar sobre su cabeza y el viento del norte dejó de rugir y un perfume delicioso llegó hasta él a través de la ventana abierta. Creo que por fin ha llegado la primavera, observó el gigante, y saltó de la cama para asomarse. ¿Qué fue lo que vio? Vio un espectáculo magnífico. Había un hoyo abierto en el muro y los niños estaban en el jardín, subidos en las ramas de los árboles. Sobre todos los árboles que alcanzaba a ver estaba un niño, y los árboles estaban tan contentos de sostener a los niños que se cubrieron de flores y movían dulcemente sus brazos por encima de las cabezas de los pequeños. Los pájaros revoloteaban de un lado a otro, piando alegremente, y las flores asomaban sus cabezas por entre las hierbas verdes y se reían. Era una escena deliciosa. Solo en un rincón seguía siendo invierno. Era el rincón más alejado del jardín. Allí se encontraba un chiquillo. Era tan pequeño que no llegaba a alcanzar las ramas de los árboles y daba vuelta a su alrededor llorando amargamente. El pobre árbol estaba aún cubierto por la escarcha y la nieve. El viento del norte soplaba y le sacudía. «Sube, pequeño», dijo el árbol, y dobló sus ramas, inclinándolas cuanto pudo, pero el niño era demasiado pequeño. Y el corazón del gigante se ablandó al ver aquello. «Qué egoísta he sido», musitó. «Ahora sé por qué la primavera no quería venir aquí. Subiré a ese chiquillo a la cima del árbol y luego derribaré el muro y mi jardín volverá a ser para siempre el lugar donde vengan a jugar los niños». En verdad, estaba muy arrepentido por lo que había hecho. Entonces descendió por las escaleras, abrió la puerta discretamente y entró al jardín. Pero los niños, al verlo, se asustaron tanto que huyeron, y el jardín volvió a ser invernal. El único que no huyó fue el chiquitín, porque sus ojos estaban llenos de lágrimas que no vio llegar al gigante. Se le acercó por detrás y levantándolo cariñosamente con sus manos, lo subió al árbol. Y el árbol floreció al instante.
Se acercaron los pájaros y se posaron en él para cantar. El niño tendió los bracitos, los echó al cuello del gigante y lo besó. Cuando los otros niños vieron que el gigante no era malo, volvieron corriendo y con ellos entró la primavera. Ahora, este jardín es vuestro, pequeños, declaró el gigante, y con un zapapico derribó la pared. Cuando a mediodía la gente fue al mercado, encontraron al gigante jugando con los niños en el jardín, más bello que sus ojos vieran. Jugaron todo el día y por la noche fueron a despedirse del gigante. ¿Pero dónde se ha metido vuestro pequeño compañeros?, preguntó el pequeño que subía al árbol. No lo sabemos, contestaron los niños, se ha ido. Decidle que no falte mañana, encargó el gigante. Pero los niños contestaron que ignoraban dónde vivía, que no lo habían visto antes de aquel día. El gigante se quedó muy triste. Todas las tardes, al salir de la escuela, los niños iban a jugar con el gigante, pero el chiquillo que el gigante amaba no volvió nunca más. El gigante se mostraba cariñoso con todos los niños, pero suspiraba por volver a ver a su amiguito y hablaba frecuentemente de él. ¿Cómo me gustaría volver a verlo?, solía decir. Pasaron los años, el gigante envejeció, cada vez estaba más débil, ya no podía salir a jugar, así que se sentaba en un sillón, miraba cómo jugaban los niños y admiraba su jardín. Tengo gran cantidad de hermosas flores, pero los niños son las flores más bellas, murmuraba. Una mañana de invierno, mientras se vestía, miró por la ventana. Ya no odiaba el invierno ahora, porque sabía que no es sino el sueño de la primavera y el descanso de las flores. De pronto se frotó los ojos. Extasiado miró y siguió mirando. En verdad se trataba de algo increíble. En el rincón más alejado del jardín había un árbol cubierto de hermosas flores blancas. Sus ramas eran de oro, de ellas brotaban frutos de plata. Al pie estaba el niño que tanto extrañaba. El gigante, lleno de inmensa alegría, bajó las escaleras y salió al jardín. Cruzó velozmente sobre el césped y se acercó al chiquillo. Cuando estuvo a su lado, su rostro se enrojeció de ira y dijo: ¿Quién se ha atrevido a herirte?, gritó el gigante. Dímelo, para sacar mi gran espada y matarle. No, contestó el niño, porque estas son las heridas del amor. ¿Quién eres?, dijo el gigante, y un extraño temor lo invadió y se arrodilló ante el niño. El niño sonrió al gigante diciéndole: un día me dejaste jugar en tu jardín, hoy vendrás conmigo a mi jardín, que es el paraíso. Cuando llegaron los niños aquella tarde, encontraron muerto al gigante debajo del árbol, cubierto completamente de flores blancas.